Nyob zoo tsoom phooj ywg na, hnub no kuv tuaj mus ncig ua si rau tuag ntxauv no, tuaj txog ntawm kev no, kuv yuav los thaij me ntsis lub qhov tsua ntawm no hu ua, lawv cov laus hais tias qhov tsua Cees Los no ne. Muab rub los rau peb tau saib seb hnov tej laus hais tias nyob rau hauv lub qhov tsua no thaum ntej ub yog muaj phim nyuj vais nyob coob kawg rau hauv no li no. Kuj mus tsis tau txog ib zaug kiag thiab. Hnub no tuaj txog no ho yuav muab rub los rau peb tau saib seb cav cav li ntawd. Ntawm no yog muaj ib theem tsua nyob rau qhov no, lawv tuam tuam ntaiv mus no na. Muaj ib tug ntaiv nyob rau tid. Nyob tej hnub kuv mam li tuaj mus nce nkag rau saum ko rau peb tau saib na. Kuv hnub no kuv tseem tuaj mus kev deb thiab ces ntshe kuv yuav mus tsis tau tim lub qhov tsua ko. Tej hnub mam ho tuaj txhob txwm tuaj thaij rau peb tau saib na. Mam li mus nrhiav cov keeb kwm uas tej laus hais tias thaum ub yog phim nyuj vais nyob ntawm no ho los mus tawm tuaj mus ho zes Hmoob los yog zes pob yib nyob rau pem liaj pem teb qhov twg rau peb tau pom thiab tau paub los ntawm uas keeb kwm nyob rau lub qhov tsua no na tsoom phooj ywg na. Nyob puag tim kev no rub puag tid los xwb, pom tsis tshua zoo thiab. Ntawm no kuj yog pob yib nyob ua tsev nplawb ntias li no. Uas muaj ib tug dej loj nyob rau hauv no thiab na tsoom phooj ywg na. Ib tug dej loj mus ntws ntawm no puag pem na, nws los pem lub hav pem no los.